Salam alaikum. Fin de la vidéo, Inch'Allah, غادي نديرو le premier chapitre de la mécanique des points matériels. هاد الشابيتر هادي سميتها la cinématique du point matériel. Alors, شنو هي cinématique وشنو هي un point matériel. Alors, en commençant par la cinématique. La cinématique, tout simplement, c'est-à-dire c'est l'étude, d'accord, l'étude du mouvement. يعني كان دراسة حركة ديال من d'un corps, les jismes, bien sûr un corps solide, sans tenir compte les causes. D'accord. Les causes. Non, les causes هادو هما les forces. يعني في السينماتيك ما كنتسوقوش les forces. C'est clair. كندرسو فقط الحركة ديال الجسم ديالنا، كنشوفو المسار ديالو وكنجبدو لي غروندور سينيماتيك اللي غادي نقولو من دابا شويه. الوغ لو بوين ماتيريال، جسم نقطي. امتى كنتكلم على هذا الجسم النقطي؟ امتى سيتادير باش كيكونوا لي ديمونسيون، عقلوا على هادي لي ديمونسيون du corps, bien sûr du corps étudié, كتكون très inférieur devant quoi? Devant l'échelle d'étude. Devant l'échelle d'étude. شنو les dimensions? Par exemple, هذا عندنا un cube. Alors les arrêts ديالو، les faces، هادو كاملين كيتسموا لي ديمونسيون ديال هاد لوكور. الا كنا كندرسوهم واحد لا ديستونس كبيره بارابور، داكوغ، بارابور l'échelle d'étude ديالو، كنا كندرسوه فواحد لا ديستونس كبيره، غيبان لنا ان بو بري كوم ان بوين، داكوغ، اس ou bien m, le point m. Ça marche. هذا هو علاش كنتكلموا على un point matériel. Alors maintenant, on va passer à quoi? On va parler sur les grandeurs les grandeurs cinématiques. Alors, quelles sont les grandeurs cinématiques? Alors, les grandeurs cinématiques. Faites la cinématique هذه نحتاجو اننا نجبدو في différentes coordonnées. نجبدو اول حاجه OM اللي هي كتسمى vecteur position. Ça marche. La vitesse, vecteur vitesse. Troisième chose, c'est avec la vitesse, par définition, c'est la dérivée de la position, de vecteur position, OM sur dt, toujours par rapport à R, par rapport à un référentiel. C'est clair? Alors, le troisième vecteur, c'est vecteur accélération. Vecteur accélération. Accélération avec A, c'est l'accélération de M par rapport à un référentiel. Toujours, n'oubliez pas de faire, de préciser le référentiel d'étude. C'est la dérivée de vecteur vitesse V sur dt par rapport à R. Et aussi la dérivée seconde de vecteur position en M sur dt au carré, toujours par rapport à R. Et maintenant, je vais le vecteur très important, اللي هو DOM. DOM اللي هو vecteur déplacement élémentaire. Déplacement élémentaire. غادي نشوفو كيفاش كنجبدوه. غنشوفو plusieurs systèmes de coordonnées. D'accord. غنشوفو les coordonnées cartésiennes. اش غنديرو في هاد les coordonnées cartésiennes؟ غادي نجبدو vecteur position, vecteur vitesse, vecteur accélération, vecteur déplacement élémentaire. Aussi غادي نديرو les coordonnées cylindriques. D'accord. Les coordonnées sphériques et les coordonnées polaires. D'accord. هاد الكوردوني بولار راهما غير كا بارتيكولير ديال cylindrique. غادي باش نوصلو لي كوردوني بولار on va préciser. نقدروا نصبحوا les coordonnées polaires, après on va parler sur les coordonnées cylindriques. Sinon on va commencer par les coordonnées cylindriques, après on va parler sur les coordonnées polaires. On chauffe après la base de frein.
d'accord. Bon, هادشي اللي غنديرو في هاد لا فيديو هذا. دونك نشوفو لي كوردوني كارتيزيان. الوغ في لي كوردوني كارتيزيان هما لي كوردوني كنتو كتخدمو بهم في الباكالوريا. الوغ الكوردوني كارتيزيان هذا هو لو روبير ديالنا بيان سور او اكس y z. الوغ لا باز ديال لي كوردوني كارتيزيان تقدر تكون هي اي جي كا، ou bien EX, EY, EZ, ou bien UX, UY, UZ. الوغ كل كتاب وشنو كتلقاو فيه، كل كتاب وكل كور كتلقاو فيه هاد لا باز هادي بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان، سوا اي جي كا. هادو سو سون دي فيكتور يونيتير. دابا نقول لكم شنو هي فيكتور يونيتير. هادي اي، هادي جي، هادي كا. C'est clair. Ce sont des vecteurs unitaires, c'est-à-dire la norme d'ILHOM, d'ILI est égale à, pardon, la norme de I, vecteur I est égale à 1, et la norme de J est égale à 1, ainsi de suite. D'accord? C'est ça. ده هو المعنى ديال الفيكتور يونيتير. يعني تقدر تلقى اي جي كا، تقدر تلقى او اكس هنا، او واي هنا، او زد هنا، تقدر تلقى او اكس، او واي، UZ. Ça marche. Alors d'abord, on a précisé maintenant les coordonnées, eh bien la base des coordonnées cartésiennes. D'abord, on a le vecteur position OM. On a le vecteur position OM. Ça marche. Alors pour cela, on va considérer le point M, notre mobile, Diana, le corps Diana, le point matériel M. Alors OM, c'est la distance entre O et M. ولكن غنديرو ان فيكتور باش نقولو le vecteur position OM. Alors le vecteur position OM في les coordonnées كما كتعرفوا في les coordonnées cartésiennes خصنا نديرو لي بروجيكسيون. اول حاجه خصني ندير لي بروجيكسيون في لو بلان او اكس y. يعني غتعطيني هنايا البروجيكسيون ديالي هنا غتعطيني x ديال لو بوين M. Ça marche. La projection sur y غتعطيني y sur le point M, et la projection sur Z, Z suivant M. Il y a 3 axes, 3 projections, et 3 composantes du vecteur OM. Alors OM, c'est OM d'abord. OM هو la projection de M suivant l'axe X, ولكن suivant vecteur unitaire ديالي I. يعني تكون XM suivant I plus projection sur Y اللي هي YM suivant J plus la projection sur Z اللي هي ZM suivant K. Ça marche. هادو les composants ديال le vecteur position OM. متفقين. Bon, jusqu'à maintenant, on est d'accord. كلشي باين واضح. Alors d'abord قلنا vecteur position. ندوزو الفيكتور vitesse. الفيكتور vitesse قلنا في لا فيديو اللي فاتت par définition اشنا هي. C'est la dérivée ديال le vecteur position OM sur dt par rapport au repère. شنو repère خدامين فيه هو هذا هذا repère cartésien. C'est clair. هو dérivé ديال l'expression. نبداو نديريفيو هذه هي dx m sur dt suivant i plus xm dérivé ديال i sur dt plus dérivé ديال y de m sur dt par rapport au temps plus suivant j plus d'accord نكمل plus dérivé de y pardon de m dérivé ديال j sur dt toujours par rapport au r plus dérivé de z de m sur dt suivant k et بقاتنا dérivé ديال plus z de m dérivé ديال k sur dt. alors كما كنشوفوا i j ik مالهم ce sont des vecteurs unitaires
fixe bien sûr. Elle a dit fixe dans R. Dans R. Qui met sur le repère d'IL. I, G, K. هادو fixe هنا ما كيتحركوش. Alors dérivés ديالهم ce sont des vecteurs unitaires, ce sont des vecteurs fixes. D'accord? C'est une base orthonormée directe. Alors leur dérivée par rapport au référentiel R est égal à 0. Alors automatiquement, d'accord? Automatiquement, les dérivés, هادي مشات 0. هادي مشات 0. وهادي مشات 0. شنو يبقى ليا؟ يبقى لي juste هاد لي termes هادو. Ça marche. Alors, le vecteur vitesse devient alors V M2 par rapport à R est égal. C'est dx sur dt, dxm sur dt suivant I plus dy de m sur dt, toujours par rapport à notre repère. Notre repère, d'accord? G plus dz de m sur dt par rapport à notre référentiel suivant k. Alors, نقدروا نشونجيو هذه dx sur dt هي x point. هاد y sur dt هي y point. هاد point اش كتعني ليا؟ كتعني ليا الديريفي ديال هذاك ديال ديك لا grandeur. C'est clair? Alors vecteur vitesse devient pardon هادي غنحتاجوهم دابا شويه خليوها في الجنب. Alors vecteur vitesse m par rapport à r هي x point m suivant i plus y point de m suivant j plus z zm انا درت z درت ليها بحال هكا ماجيسكول بقا نكتبها ماجيسكول داكور نحسب هادي ونكتب z ماجيسكول ديالي zm suivant k. هذا هو الفيكتور فيتاس ديالي. اش باقي ليا؟ باقي ليا فيكتور اكسيليراسيون غاما. الوغ غاما باغ ديفينيسيون اشنا هي باردون سميناها ا في لا بروميير فيديو. الوغ نبقاو نقولو لها ا. L'accélération a de point 1 par rapport à r, par définition, c'est la dérivée du vecteur vitesse m par rapport à r sur dt. C'est la dérivée seconde du vecteur position m par rapport à t, par rapport à r, bien sûr. Alors, on a déjà trouvé le vecteur vitesse. Alors, a, m sur par rapport à r, c'est dérivé au carré de xm sur dt carré par rapport à r suivant, toujours suivant vecteur unitaire i plus dérivée seconde ym sur dt au carré par rapport à r suivant g plus dérivée au carré zm sur dt dérivée seconde de z par rapport à t suivant k. Ça marche. Alors, on peut noter aussi la dérivée seconde comme x de point de m, et pour la dérivée seconde de y par rapport au temps, c'est y de point de m, et dz dérivée seconde de z, c'est z de point, bien sûr, de m. Alors finalement, l'expression de l'accélération devient a de m par rapport à r, c'est x de point m suivant i plus y de point m suivant j plus z de point m suivant k. Très bien. باقي لنا vecteur déplacement élémentaire. Alors pour le vecteur déplacement élémentaire نخدمو بهاد الشيما هادي. alors تشوفوا معايا في هاد الشيما. الوغ هنايا ديبلاسمون يعني هاد ام كانت هنا داكوغ وديبلاسات لهنا. الوغ باش كديبلاسا لو بوين ام في هاد لو روبير هذا من هاد البلاصه لهاد البلاصه، الوغ اكس كتفاريي بواحد دي دو اكس سون بحال هكا باردون هي هاديك، وكتفاريي سولون ايكغيك بواحد دي ايكغيك، وكتفاريي سولون زد بواحد دي دو زد. الا بان لك الوغ اش كتفورما هي كتفورما واحد لو كوب. سي كلير.
les codes ديالو الاولى هاد دي اكس هادي دي y هادي دي z. alors DOM هو دي اكس هاد دي اكس suivant h suivant i plus dy suivant j plus dz suivant k. كان غيقول لي يا استاذ مين في هاد اي و جي ما كاينينش هنا. اش قلت لكم قبيله في البدايه ديال الفيديو ان او اكس تقدر تلقى او اكس تقدر تلقى اي تقدر تلقى يو اكس. حتى هنا فهاد بالنسبه لاو زد حتى هي تقدر تلقى فيها بليزيور نوتاسيون. تقدر تلقى هنايا جي كا باردون تقدر تلقى يو زد. و بور او اكس حتى هي تقدر تلقى اي تقدر تلقى يو اكس. هاد لي فيكتور يونيتير كتحطهم هنا داكوغ. كما كنشوفوا ان لو بوين ام باش دار شو ان بتي ديبلاسمون من هاد لوندغوا لهنايا اكس فاريات بواحد دي اكس حطينا هنا و y بواحد دي y و z بواحد دي z. وحصلنا على اش كيتسمى لو فيكتور déplacement élémentaire, bien sûr, toujours dans le cas des coordonnées cartésiennes. On va faire les coordonnées polaires. Alors, la particularité des coordonnées polaires, que ce système de coordonnées, il est valable, bien sûr, valable juste pour les mouvements plans. Alors, valable dans le cas des mouvements plans. C'est clair, c'est bien. Alors, quelle est la base de cette de coordonnées polaires? Bien sûr, on va dessiner tout d'abord la base de coordonnées cartésiennes. Si on a déjà parlé sur ça, c'est EX, ou bien I, ou bien Y, et bien sûr EY. EX, EY, l'un perpendiculaire à l'autre, c'est le centre du repère O, d'accord? Et un point M, positionné dans le plan, qui est en mouvement plan, d'accord? Alors on a le vecteur position en M, celui-là, c'est cet vecteur, le point M ici, c'est le vecteur OM. Alors maintenant on va faire la base polaire. Alors elle est constituée de vecteurs unitaires ER et l'autre vecteur c'est Eθ. Alors bien sûr c'est quoi R, c'est quoi θ? Alors R c'est quoi? C'est la distance OM. Alors R c'est le module du vecteur OM. Alors on peut écrire ça ici que R c'est le module du point de vecteur OM. Et bien sûr, elle est variée de moins de l'infini, ou bien, pardon, de 0 jusqu'à plus l'infini. Et pour le deuxième variable, c'est θ. C'est l'angle entre quoi et quoi? L'angle entre l'axe OX et OM, vecteur unitaire OM. D'accord? Et l'angle θ varie de 0 jusqu'à 2π. D'accord? De 0 jusqu'à 2π. Alors, les variables dans le cas de coordonnées polaires, c'est quoi? C'est R et θ. Alors, je dis les variables, là, c'est un mouvement plan. Et dans la base, ER, Eθ. D'accord? Alors, maintenant, on a précisé la base et les coordonnées, les variables du système de coordonnées polaires. Alors, qu'est-ce qu'on en reste? De déterminer bien, X et Y. Alors, si X, et ici, bien sûr, si Y. Sachant bien que X, la projection de M dans l'axe OX, Y, la projection de Y dans l'axe EY. Alors, quelle est la relation d'abord entre les coordonnées, bien sûr, les variables de coordonnées cartésiennes X, Y et
R et θ. Alors x c'est quoi? C'est R, bien sûr c'est x, c'est R cosinus θ. Y c'est R sinus θ. Alors, qui est l'origine de cette relation? Alors, suivez avec moi. Alors, on a ce triangle rectangle que je vais le schématiser en vert. D'accord? Alors, cette distance-là, c'est quoi? Cette distance, ce n'est que Y. Et cette distance, c'est X. Cette distance, c'est petit r. D'accord? Alors, qui est le cosinus de θ? C'est l'angle θ هي هذه. cosinus ديالها شنو هو x sur r المحاذي على الوتر x sur r. alors ça تعطينا r من هنا x pardon x هي r cosinus θ. très bien. لقينا la première relation. دوزو y. غنديرو sinus de θ est égal à quoi? est égal à sinus de θ c'est المقابل على الوتر, c'est y sur r. Y sur R. Alors on obtient que Y égale à R sinus de θ. Et on a trouvé les expressions que j'ai écrites précédemment. X est égal à R cos θ et Z est égal à R sinus θ. Y pardon, est égal à R sinus θ. Bien sûr, Z est égal à 0. Pourquoi? Parce que le mouvement est plan. Z est égal à 0. Mouvement plan. C'est clair? Bon, maintenant, la définition de ER. ER, c'est quoi? C'est un vecteur, bien sûr, unitaire. Est égal à quoi? Est égal à le vecteur OM sur la norme de OM. Le vecteur OM sur la norme de OM. Alors, تبع معايا دابا OM شنو هي؟ Alors, ER قلنا هي OM sur le vecteur, bien la norme de vecteur OM. C'est-à-dire OM sur petit r. Petit r, il y a la norme de OM. Déjà, tu viens la figure. Vous pouvez voir ça. Voilà, on a déplacé la figure. Alors, OM, c'est quoi? D'après cette OM, c'est R suivant ER. C'est R suivant ER. R suivant H suivant un vecteur unitaire. Alors ça c'est quoi? C'est le vecteur position. Vecteur position, mais dans quelle base? Dans la base de polaire. La base polaire. Vecteur position. Très bien. Très bien. Alors, ER c'est OM sur OM. هذه فهمناها. وقلنا أن أو تيتا شنو هي c'est un vecteur unitaire directement كما كنشوفوا في le schéma. Il est directement perpendiculaire bien sûr à E θ ER pardon. Il est directement perpendiculaire à ER et aussi appartenant au même plan, d'accord, plan que ER. Très bien. Je pense que c'est clair. Alors, OM est égal à quoi maintenant? Si on veut trouver ER en fonction de EX et EY, il suffit de remplacer R par son expression. Alors on a OM est égal à quoi? Est égal à X suivant EX plus Y suivant EY. D'accord. Alors, on a X est égal à quoi? Est égal à R cosinus de θ suivant EX plus R sinus de θ suivant EY. مزيان لحد الآن كلشي بخير. alors شنو بالنا هنا؟ عندنا واحد R كتعاود نعملو بها. عندنا R facteur de cosinus θ EX plus plus sinus de θ EY. Ça marche. alors كيفاش كيبان لنا مع هاد الغولاسيون الفوق هادي لينا
ان ار فاش مضروب هنا في او ار، يعني هادشي كامل شنو هو؟ هو او ار. سي ار en m est égal à r e r. Alors e r هي cosinus θ e x plus sinus θ e y. لقينا l'expression du vecteur e r dans la base cartésienne. Alors on peut écrire que e r c'est cosinus θ e x plus sinus de θ suivant e y. باقي لنا اخر، باقي لنا نجبدو او تيتا. دونك كيفاش نجبدو او تيتا؟ غنرجعو للشيما ديالنا، نرجعو لنوتخ شيما لي هي هادي. كاين عندنا هنا او اكس، فوالا عندنا هنا بيان سور او ايكغيك. نزيدو لي فيكتور دو لا باز بولار. عندنا هنا او اكس او ار باردون، وعندنا هنا او تيتا. منساوش لونغل تيتا اللي كاينه بين او اكس و او ار. Alors si on fait les projections هنا، alors هنا تعطينا cosinus sinus راه هي ديال لقينا à travers l'expression du vecteur position OM. Et donc pour l'expression vient par la projection de E θ, d'accord, c'est celui-là. Alors c'est pour suivant EY, suivant pardon EX, c'est quoi? C'est sinus, c'est moins sinus EX, bien sûr sinus de θ pardon EX, plus cosinus de θ EY. Je vais réécrire l'expression des deux vecteurs unitaires. Alors, EX, c'est le cosinus de θ suivant EX plus sinus de θ suivant EY. Pour EY, θ pardon, et ER, il y a moins sinus de θ suivant EX plus cosinus de θ suivant EY. Très bien. Alors qu'il y a une autre chose très importante qu'il faut savoir là, اللي هي la dérivée ديال الفيكتور. كما شفنا حنا في الدرس اللي فات او في لا فيديو اللي فاتت، dx sur dt par rapport à r كتساوي dg sur dt par rapport à r كتساوي dk sur dt par rapport à r كتساوي لنا 0. علاش قلنا كتساوي 0؟ حيت لي 3 فيكتور i اللي هي EX, G اللي هي EY, au cas il y a EZ, sont fixés dans le repère R. Alors هادو fixe dans le repère R. ولكن إلا رجعنا le repère ديالنا polaire dans la base polaire، هاد les vecteurs ER et Eθ، هاد les vecteurs ER et Eθ ne sont pas fixes dans R. Le repère OXY, هاد الفيكتور ER و EX ماشي فيكس فيه، يتحركوا au cours du temps، يعني كيتبدلوا كيتفارياو مع الوقت. alors الديريفي ديالهم غتكون عندهم une dérivée. alors d de ER sur dt ما تكونش تساوي 0، غتكون différent de 0. de même manière d Eθ حتى هي par rapport à t حتى هي différent de 0. d'accord. alors ER, Eθ, EZ, il dépend de quoi? Il dépend de quoi? Il dépend de θ. وهاد θ هادي il dépend du temps. حنا اش باغيين الديريفي ديال من؟ ديال ER par rapport، حنا بغينا الديريفي ديال ER par rapport au temps بالنسبة لو روبير ديالنا R. الوغ هنا عندنا ان بروبليم. الوغ منقدروش نديريفيو. علاش منقدروش نديريفيو هادي directement par rapport au temps? Parce que ER, et c'est ER, mais en fonction de quoi? En fonction de θ qui dépend du temps. يعني ER dépend de θ و θ dépend du t. d'accord. alors la solution اللي عندنا هي أن نديريفيو، نقسمو هاد لا ديريفي هادي، تولي عندنا هي DER
sur dθ fois dθ sur dt. و dθ sur dt نقدروا نسميوه هي θ بوان. نعقلوا عليها dθ sur dt يعني الديريفي ديال θ بارابور طون نقدروا نسميوها هي θ بوان. الوغ كيفاش غيولي هادشي؟ تولي دي او ار sur dt هي θ بوان دي او ار sur dt. فوالا بارابور ا نوتر روبير. اش غنديرو دابا؟ خصنا نديريفيو هاديك باردون ماشي دي تيتا، خصنا نديريفيو هادي بارابور ا تيتا. سهله، غنحطو ليكسبرسيون ديال او ار هي هادي، هي كوسينيس تيتا سويفون او اكس بلس سينيس دو تيتا سويفون او ايكغيك، وغنديريفيو هادي بالنسبه لتيتا. اش تعطينا؟ dérivé ديال كوسينيس هي موان سينيس دو تيتا سويفون او اكس، بيان سور او اكس و ايكغيك الديريفي ديالهم ايكال ا زيرو، بلس كوسينيس دو تيتا سويفون او ايكغيك. الوغ موان سينيس او اكس بلس كوسينيس او ايكغيك، باش فكراتكم هادي، هاد موان سينيس تيتا او اكس بلس كوسينيس تيتا هي غتلقاو هنا هي او تيتا. شو او تيتا هي موان سينيس او اكس بلس كوسينيس او ايكغيك. Alors la dérivée ديال ER par rapport à θ هو E θ E θ، يعني غنشدو هاد الديريفي هذا ها هو، شتو معايا، غنعوضو هنايا. الوغ اش غتولي عندي الديريفي ديال ER؟ اش غتولي عندي الديريفي ديال ER؟ غتولي DER sur dt est égal à θ point E θ. وحنا جاوبنا على هاد لا كيسيون صافي. دو ميم مانيير بنفس الطريقه غنجبدو الديريفي ديال او تيتا بارابور او طون، نفس لو برانسيپ، نفس الميثود اللي استعملنا. الوغ دي او تيتا سور دي تي اشنا هي؟ هي دي او تيتا سور دي تيتا فوا دي تيتا سور دي تي. اش قلنا على دي تيتا سور دي تي؟ هادي كامله اش كتساوي ليا؟ تيتا بوان. مزيان. الوغ بقى ليا نديريفي، بقى ليا نقلب على هادي شحال كتساوي. هاد ديريفي هادي بارابور تيتا اشنا هي؟ عندنا او تيتا شنا هي؟ هي موان سينيس تيتا سويفون او اكس بلس كوسينيس تيتا سويفون او ايكغيك. الوغ غنديريفي هادي بارابور تيتا، اش غتعطيني؟ تعطيني هي ديريفي ديال السينيس والكوسينيس مع الموان، تبقى موان كوسينيس تيتا بلس ديريفي ديال الكوسينيس هو موان سينيس تيتا. غنعمل بواحد لو موان، غتولي عندي موان عامل ديال كوسينيس تيتا سويفون او اكس بلس سينيس دو تيتا سويفون او ايكغيك. فوالا اشنا هي كوسينيس تيتا او اكس بلس سينيس تيتا او ايكغيك؟ نرجع الفوق نشوف شحال كتساوي ليا، غنلقاها ما هي الا او ار. شو ان او ار هي الكوسينيس او اكس سينيس تيتا او ايكغيك، يعني اشنو خرج ليا الاشتقاق ديال تيتا بالنسبه او تيتا بالنسبه لتيتا؟ ما هو الا هادي هي او ار، يعني هاد الاشتقاق هذا كامل كيساوي ليا موا او ار. تري بيان، يعني هذا عاوتاني غنعوضو هنايا. اش غيولي عندي هنا؟ الديريفي، تولي عندي الديريفي ديال او تيتا سور دي تي كتساوي موان تيتا بوان او ار. صافي، خصنا نعقلو عليها. ا روتونيغ كوم ريزومي، فيكتور بوزيسيون او ام ديالي في لا باز بولار هو ار او ار. مزيان، هذا اش قلنا عليه؟ سي لو فيكتور بوزيسيون. فيكتور بوزيسيون بيان سور هذيك ار elle dépend du temps، راه كتبدل مع لو طون، غير الا قال لك في التمرين ولا في البروبليم قال لك ار سي اون كونستانت، داكور. اما ار راه كتشونجي، يعني غيكون عندها الديريفي ديالها، تقدر ندير لها الاشتقاق. وعطاونا او ار او الديريفي ديال او ار بارابور ا دي تي تعقل عليها هي ار ديال تيتا بوان او تيتا، وحتى الديريفي ديال او تيتا سور دي تي est égal à moins θ point ER. هادو غينفعونا بزاف فاش غنبغيو نجبدو لاكسيليراسيون وباش نبغيو نجبدو
la vitesse. C'est clair. Alors, عقلوا لي على هاد اللعيبات هادو وغندوزو نجبدو الفيكتور بوزيسيون. Alors, ماشي فيكتور بوزيسيون مي فيكتور فيتاس باردون. فيكتور فيتاس. فيكتور فيتاس في. Alors, vecteur vitesse شنو هو؟ Par définition, vecteur vitesse ديال لو بوين M dans le repère R قلناها في الشابيتر الاولى ديال الانتروديكسيون اللي ما شافهاش يرجع يشوفها هي الديريفي ديال او ام سور دي تي بارابور ا ار. يعني الديريفي ديال من ديال هاد او ام هادي اللي هي ار او ار سور دي تي. تري بيان بارابور ا ار. الوغ هي الديريفي ديال ار سور دي تي سويفون او ار بلس ار dérivé de ER sur dt par rapport à R, bien sûr, ça ici par rapport à R. Alors, غادي نشوف اشنا هي هذه TER sur dt. راه هي هذه و R dr sur dt R point. هي R point. Ça marche. Alors, la vitesse devient M sur R. اشنا هي il y a dérivé de R par rapport à dt, il y a R point ER plus R, ou ce dr sur dt, il y a θ point Eθ. Ça marche. On a l'expression de la vitesse dans la base polaire. كلشي متبع. اللي ما فهمش شي حاجه يرجع للفيديو عاود يوقف ويحاول يدير ورقه والسيرو ويتبع معايا. كومسا تفهم داكشي وحاول تجبد هذوك لي ديريفي راسك باش تعقل عليهم. D'abord, le vecteur accélération. Vecteur accélération. شنو هو vecteur accélération؟ هو الديريفي ديال الفيتاس. هو الشقاق سيدي ديال الفيتاس. accélération de point M dans R. راه هو ما إلا الديريفي ديال الفيتاس par rapport au temps dans le repère R. يعني غنديريفيو هادشي كامل للفوق. هي R point dérivé ديال R point ER زائد R θ point Eθ sur dt. ايوا هنا حل معايا عقلك وتبع معايا مزيان اش غندير. فوالا شوف معايا انا مزيان اش غندير. انا عندي هنايا غنبدا ايطاب باغ ايطاب. يلا دقه دقه ايتيغال اش عندي هنا R point خصنا نديريفيو هاد R point تعطينا d R point sur dt suivant A, suivant ER, ما نساوهاش بلس سالينا مع R point ندوزو ER عطينا R point DER sur dt. très bien بلس عندي R الديريفي ديال R بارابور dt ولكن باش ندير الديريفي دو R بارابور dt ما ننساش داكشي باش مضروبه في θ point Eθ. دزت ال R ندوز θ point هي R dθ point sur dt suivant Eθ. Très bien. اش باقي اخر بقات ليا θ Eθ plus R θ point dérivé ديال Eθ sur dt par rapport à R. Très bien. دابا نرجع اشنا هي dr sur dt هادي غنسميوها R2 point DER sur dt اشنا هي θ point Eθ. مزيان. شنو هي dr sur dt هي R point شنو هي dθ point sur dt هي θ 2 point. راه الديريفي ديال الديريفي راه ديجا هي θ point وغنديرو الديريفي غنزيدو واحد بوان اخر حيت البوان كتعني الديريفي و دي او θ sur dt ما هي الا موان θ point ER. صافي. انا نكتب دابا هادشي ونجمع اللي عندهم او ار بوحدهم اللي عندهم او θ بوحدهم. فوالا تبع معايا. الوغ دابا عندي هي R2 point ER plus R θ point Eθ plus R point θ point Eθ plus R θ 2 point Eθ moins R θ point au carré ER. فوالا اشنو كنلاحظو دابا عندي هنايا واحد R θ point داكوغ بلاتي R2 point ER R point pardon عندنا R point هنا عندنا R point θ point R point θ point
هادو غنجمعهم بجوج غتولي عندي 2 ار بوان تيتا بوان سويفون او تيتا. متفقين؟ عندي ار بوان ها هي هاد دي او ار سور دي تي تيتا بوان او تيتا عوضتها ولات ار بوان تيتا بوان او تيتا بلس ار بوان تيتا بوان او تيتا بجوجهم غيعطوني جوج. هادي سويفون او تيتا بلس ار تيتا بوان او تيتا. انا تعمد نكتب افيك دي كولور باش يبان لك. هادي غتكون هي ار دو بوان او ار بلس وهنا نديرو موان ار تيتا بوان او كاري او ار. غنجمع هادوك لي سويفون او ار بوحدهم وهادوك لي سويفون او تيتا بوحدهم باش نحصلو على لاكسيليراسيون ليكسبرسيون دو لاكسيليراسيون فينال. سي كلير؟ تنظن داكشي راه ساهل، خص الانسان غير يعاود يتبع ويعاود يدير لي كالكول بوحدو باش الوغ هنا شدينا يا ار دو بوان. شكون اللي كاين اخر سويفون او تيتا او ار؟ كاينه موان ار تيتا بوان او كاري. هادشي كامل سويفون اش سويفون او ار بلس فاكتور 2 ار بوان تيتا بوان بلس ار تيتا 2 بوان سويفون او تيتا. هنا كنكونو لقينا ليكسبرسيون ديال من ديال لاكسيليراسيون ديالنا. داكوغ الوغ اون بو نوتي هادي كامله نسميوها ا ار وهادي نسميها ا تيتا. هادي تسمى اكسيليراسيون غاديال. بارفوا كيقول لك كتلقاه كيسمي هادي كيسميها اكسيليراسيون غاديال على سويفون او ار اكسيليراسيون. تري بيان غاديال. هادي اكسيليراسيون اورتو غاديال. تري بيان. حتى لا فيتاس راه كنا قبيله باش لقينا دو كومبوزونت. رجع لا فيتاس الى لقيتها الفوق لقينا دو كومبوزونت في لا فيتاس. داكوغ هنايا حتى هنايا نقدر نسمي هادي كامله في ار افيك فيكتور وهادي في تيتا افيك فيكتور. علاش؟ حيت خديت لي فيكتور معاهم. الو حتى هنايا نقدر نسمي هاد لابارتي هادي في ار فيكتور بيان سور ار بوان او ار و في تيتا نقدر نسميها ار تيتا تيتا بوان او تيتا. حتى هادي حتى هي كتسمى فيتاس غاديال وهادي كتسمى فيتاس اورتو غاديال. فيتاس اورتو غاديال. عقلوا على هاد المسائل هادو. سي كلير؟ كنظن الامور واضحه. اش بقى لينا؟ باقي لنا فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. هنا خصكم تتبعوا معايا شويه. الوغ غنبداو دابا لو ديرنيي فيكتور سي لو فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. الوغ فهاد فيكتور ديبلاسمون اليمونتير نعاودو نرسمو الشيما ديالنا ديبلاسمون انتي اليمونتير اللي هو دي او ام اليمون دي او ام. الوغ دابا غادي نشوف نرسم الشيما ديالي. عندي توجور اكس هنا او y. عندي r point m فيكتور بيان لونغل تيتا. داكوغ الوغ ديبلاسمون اليمونتير كيما درنا في الكارتيزيان غنديرو في بولار. ان ام غادي ديبلاسا بواحد لا ديستونس من هنا حتى لهنا غتمشي من هنا حتى لهنا. الوغ باش غتمشي ليا ار من هنا حتى لهنا من ام جوسكا ام بريم هنا كيكون عندي واحد ديبلاسمون ياك باش كنمشيو ام هاد ام هادي عندها لي كوردوني ار و تيتا و ام بريم عندها لي كوردوني ار بلس دي ار واحد لا فارياسيون ديال ار اللي هي دي ار و تيتا بلس دي تيتا. تنظن كلشي واضح. الوغ ا فوتر افي ار غادي ديبلاسا بهاد لا ديستونس دي دو ار ça marche T de R suivant ER bien sûr suivant ER يعني هي هاد لا ديستونس هي هاد لا ديستونس هاي. داكوغ متفقين. وبالنسبه للتيتا ديك لا فارياسيون ديال التيتا غادي ترسم ليا واحد القوس هنايا اللي هو هذا ديبلاسمون تيتا. هذه هي
pour bien comprendre. هاد لا بارتي هادي الصغيرة هادي هي دي تيتا، وهاد القوس هذا هو ار دي تيتا. هذا هو ار دي تيتا. Bien sûr, puisqu'on part sur la variation de R, c'est-à-dire dr suivant ER, parce qu'on a la variation de θ اللي هي d θ كنمشيو suivant E θ. C'est clair. Alors عندنا هاد le point M دازمنا لهنا تكريا لينا هاد élément de surface. اللي هنا هاد لا بارتي ديالو هنا هي dr, l'autre côté هي R d θ. Alors DOM finalement DOM اشنا هو؟ هو dr suivant ER plus هاد لا فارياسيون هادي، هاد لارك هذا، هاد القوس هذا اللي هو ار دي تيتا suivant او تيتا. هذا هو لو فيكتور ديبلاسمون élémentaire. D'accord. Le vecteur déplacement élémentaire في les coordonnées bien sûr les coordonnées polaires. كتشوفوا les coordonnées polaires فيهم غير جوج ديال لي فيكتور. علاش؟ حيت في البدايه ديال لا فيديو قلت لكم ان هاد لا باز او هاد لو سيستيم دو كوردوني هو خاص غير بلو موفمون بلون، يعني الحركات المستويه، ما خاص بالحركات ثلاثيه الابعاد اللي كاينه في الفضاء. فاهمين؟ Système de coordonnées, c'est les coordonnées cylindriques. Alors, pour les coordonnées cylindriques, on va de même manière déterminer vecteur position et aussi l'accélération et le vecteur vitesse et vecteur déplacement élémentaire dans cette base, vient dans ce système de coordonnées qui s'appelle les coordonnées cylindriques. Alors, la base cylindrique, il faut savoir tout d'abord la base cylindrique. Alors la base cylindrique c'est O rho, E θ, EZ. Alors c'est ça, c'est la base cylindrique. Bien sûr, c'est une base orthonormée directe. Orthonormée directe. Très clair. D'accord. Alors, on va voir maintenant la représentation dans l'espace de coordonnées cartésiennes. Alors, les coordonnées cartésiennes, celui-là, c'est ρ, les variables, c'est ρ, θ et z. Alors, ρ, c'est la distance au petit m. Avec ρ supérieur, d'accord, ou bien appartenant à 0 jusqu'à plus l'infini. Pour θ, c'est un angle qui varie de 0 à 2π, d'accord, et fait un tour complet. Alors θ, c'est l'angle entre, bien sûr, c'est l'angle entre l'axe OX et au petit m. Et appartenant à l'intervalle 0, 2π. Et Z, c'est la variation via l'emplacement, le déplacement de point M selon l'axe OZ, avec Z entre moins l'infini et plus l'infini. D'accord. Il faut savoir toujours les variables ديالك في واحد السيستم de coordonnées مناش كيفاريو حتى لين حيت تقدر تحتاجهم في des intégrales. Après, dans la suite, par exemple, tu veux calculer soit une surface, soit un volume. Alors, il faut savoir la marge de variation de chaque variable. Alors maintenant, si on veut trouver ER, alors le position, vecteur position, vecteur dans les coordonnées cartésiennes. Sinon, vecteur position, bien sûr, on a OM. C'est clair? Alors, OM, finalement, la figure, c'est O, OM. هذه OM. Mais أنا علاش كنقلب؟ Je cherche le vecteur position en M. Alors, il est difficile si on veut
dire que de trouver directement le vecteur position à partir de la base cylindrique. Alors c'est pour cela on va faire la relation de Charles, on va introduire le petit m. Alors le petit m, c'est on obtient E petit m, O petit m plus petit m grand M. Alors je vais redessiner la base cartésienne, c'est pardon cylindrique. Alors ρ au ρ et θ E θ. شنو بقى لنا؟ بقات لنا زد اللي هي زد او زد. Très bien. D'abord, je le vecteur position d'IANA OM. Alors, OM dans ce cas, c'est quoi? OM, OM, O petit m, il y a ρ suivant euro. Ρ suivant euro. M grand M. M grand M, voilà, c'est Z suivant EZ. Très bien. C'est le vecteur position dans les coordonnées cylindriques, bien sûr. Alors maintenant, on va déterminer maintenant le vecteur vitesse. Vecteur vitesse. Alors pour le vecteur vitesse V de M par rapport à R, c'est quoi? Par définition, la vitesse c'est quoi? C'est la dérivée de vecteur position DOM, toujours par rapport à notre repère R. Alors, c'est quoi ça? Alors, vous pouvez remarquer ici que EZ, c'est quoi? C'est K. Alors, K, هو OZ. D'accord? كتبانت لكم هنا أن OZ راه هي K. D'accord? Alors, qu'est-ce qu'on peut écrire? Que EZ fixe dans R. Fixe dans R. Alors, une fois qu'on dit un vecteur fixe dans un repère, alors automatiquement, on a la dérivée, d'accord? On a la dérivée de OZ par rapport au temps dans R est égal à 0. Alors, l'information à pour déterminer le vecteur vitesse. Et vous savez, alors, on a alors DOM sur DT, يعني D ديال هادشي كامل ديال ρ au ρ plus Z au Z sur DT par rapport à R. Très bien. Bien. Maintenant, vitesse d'abord, ce que تساوي هي D de ρ sur DT. Tu vois, D de ρ sur DT suivant euro. Plus, quoi d'autre? Rho d de euro sur dt. Rho d de euro sur dt. Plus dz sur dt. Suivant ez. Plus z dez sur dt par rapport à r. Alors, qu'est-ce que vous remarquez? Que la dérivée de ez sur dt dans r est nulle. D'accord? Alors, je vais خصني نعرف واحد الحاجة اللي كنا شفناها في les coordonnées polaires. اشنا هي d euro sur dt par rapport à r, c'est θ point e θ. و d e θ sur dt قلت لكم عقلوا عليها اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوف الفيديو، c'est moins θ point euro. فوالا هادشي هضرنا عليه الفيديو اللي فات وشرحناه مزيان. Alors, automatiquement, la dérivée de euro sur dt, c'est θ point e θ. رجعوا دابا الفيكتور فيتاس كي غتولي. Alors, vitesse v est égal d ρ sur dt, نقدروا نسميوها ρ point suivant euro plus ρ θ point e θ. ρ θ point e θ. اش بقى ليا plus z dz sur dt هي z point EZ. D'accord? C'est clair? D'abord, il y a un vecteur vitesse. Voilà, on va encadrer le résultat. On dose l'accélération.
l'accélération vecteur, ou bien vecteur déplacement élémentaire. Vecteur déplacement élémentaire. Très bien. Élémentaire. Les hauts DOM. Alors, DOM, il y a V fois DT. Alors, V n'awada, il y a d sur DT fois DT suivant euro. Plus ρ dθ sur DT suivant Oθ. Plus dz sur DT Z fois DT suivant EZ. Suivant EZ. Alors, ce qui va lier, on va simplifier. On va simplifier باش DT مع DT DT مع DT DT مع DT. شي يبقى ليا في الاخر. يلا. Alors, on obtient DOM est égal d suivant euro, d'accord, plus ρ dθ suivant Oθ, plus dz suivant EZ. Et on a trouvé finalement le vecteur déplacement élémentaire dans la base cylindrique. C'est clair? Alors maintenant, on va passer à l'accélération. Alors, accélération, bien vecteur accélération, pardon. Si on veut déterminer le vecteur accélération, c'est A, notez A. Alors, A, par définition, c'est la dérivée de la vitesse. C'est dv sur dt. Alors, d ديال v, on a haut de v. C'est un. Il y a ρ point euro plus ρ θ point Oθ plus z point EZ. فوالا دابا غنديريفيو كل حاجه بوحدها ونشوفوا علاش غادي شنو نلقاو في الاخر. الوغ نبداو d de ρ point sur dt. فاش مضروبه هاد الديريفي هادي في اورو فوالا بلس ρ point في الديريفي ديال اورو. جات عليا دير بوز وحاول تخرج الديريفي ومن بعد فيريفي معايا واش صحيح عندك داكشي ولا لا. نكمل. الوغ سي دي رو ديريفي هادي سور دي تي فاش مضروبه غو تيتا بوان او تيتا بلس غو في الديريفي ديال تيتا بوان سور دي تي او تيتا بلس كمل او تيتا بلس ρ θ point ρ pardon monsieur ρ ρ θ point ρ θ point d o θ sur dt plus شنو باقي بقى لنا z point o z نديريفيو z point c'est dz point sur dt o z plus z point d o z sur dt. داكور. هاهي اش كنشوف كل حاجه نكتبوا عليها كل ديريفي نكتبوا اش كيعني. دي غو بوين سور دي تي اشناهي هي غو ديريفي ديال ديريفي يعني ديريفي سكوند غو دو بوين دي اورو سور دي تي اشناهي قلنا قبيله هي تيتا بوين او تيتا. دي غو سور دي تي الشقاق ديال غو هي غو بوين دي تيتا بوين سور دي تي الشقاق الثاني ديال تيتا تيتا دو بوين دي او تيتا سور دي تي موان تيتا بوين او رو. مزيان. دي زد سور دي تي زد دو بوين حيت ديريفي ديال ديريفي او زد سور دي تي زيرو قلنا قبيله. علاش؟ حيت او زد اش قلنا عليه فيكس دون ار ما كيتحركش. الوغ دابا لاكسيليراسيون اش غتولي؟ لاكسيليراسيون ديالي اش غتولي هي غو دو بوين اورو بلس غو بوين تيتا بوين او تيتا بلس غو بوين تيتا بوين غو بوين تيتا بوين او تيتا
plus rho point θ point Eθ plus rho θ2 point Eθ moins rho θ point Euro plus Z2 point EZ. دابا les suivants Eθ غنجمعو مع بعضياتهم les suivants Euro غنجمعو مع بعضياتهم. Alors la première remarque كيبان لي ان رو تيتا بوان رو تيتا بوان هذه كامله غتولي هي 2 رو بوان تيتا بوان او تيتا. مزيان غنزيد عليها هذه بالنسبه لاو تيتا وبالنسبه للاورو كاين عندي هاد لو تيرم عندي هاد لو تيرم ça marche et بقات لي او زد سي كلير غير بالعقل. alors maintenant l'accélération bien vecteur accélération de point M dans le repère R, c'est rho 2 points moins rho θ point alors chacun suivant H suivant O euro plus 2 rho point θ point plus rho θ2 point Eθ اش بقى اخر plus Z2 point EZ كنكون لقيت le vecteur accélération dans la base cylindrique. وهذا هو l'objectif ديال la partie هو نبدو vecteur position. Alors à retenir qu'est-ce qu'il faut retenir dans la fin de cette vidéo. La base dans les coordonnées cylindriques. La base c'est euro Eθ EZ. Alors les variables dans ce cas c'est quoi? C'est rho, θ et Z. D'accord? Vecteur OM c'est toujours rho plus Z EZ. Vecteur vitesse c'est rho point euro plus rho θ point Eθ plus Z point EZ. Et le vecteur accélération, ouais, qui est le fort. D'accord? On va faire les coordonnées sphériques. Alors, pour les coordonnées sphériques tout d'abord, c'est quoi? C'est R, θ et phi. Et ça, c'est ça les coordonnées sphériques. Alors, je vais essayer de vous montrer les coordonnées sphériques dans un schéma. Alors, O, X, bien sûr, Y, Z. Alors, le point M, un point qui est dans l'espace. Et cette distance, d'accord? Bien sûr, cette distance, c'est le vecteur OM. Alors, le premier variable, c'est R. R, c'est la distance OM. R, c'est la distance OM. D'accord? Alors, R suivant ER. Voilà, c'est le premier vecteur de base des coordonnées sphériques. Le deuxième variable, c'est θ. D'accord? Alors, θ, alors, le vecteur unitaire θ, c'est celui-là. C'est E, θ. شنو بقى لنا آخر؟ درنا R ودرنا θ. هذه درنا وهذه درنا. اش بقى لنا؟ بقى لنا phi. Alors, phi, on a besoin de faire la projection de point M dans le plan EXY. On dit la projection là, on a le petit m. Alors, cette distance au petit m. Alors, θ, phi, pardon. Il y a dit, on dit le bleu. Alors, c'est phi, l'angle phi. Alors, l'angle phi varie, c'est l'angle entre OX et OM. Celui-là. C'est E, E phi. D'accord? Alors, comme résumé, les variables de coordonnées
de coordonnées sphériques, on a R, d'accord? Alors R varie entre quoi et quoi? D'après le schéma que vous avez. Alors R, c'est tout simplement c'est le module de OM. Alors il varie entre 0 et plus l'infini. Et pour θ, c'est l'angle entre OZ et O grand M et OM, d'accord? Elle est entre dans le domaine, il varie entre 0 et pi. Et le dernier angle, c'est phi, et c'est l'angle entre OX et O petit m. Elle varie entre 0 et 2 pi. Alors, الدمعة يبان مزيان هنا في les coordonnées sphériques. هاد l'angle اللي لتحت كتفاري من 0 حتى ل 2 pi. كدير ان تشو كومبلي. سي كلير ردو مع البال. وبالنسبه لتيتا راه ما كديرش ما كتفاريش من 0 حتى ل 2 بي غير 0 بي، يعني كتمشي من هنا حتى لهنا كتحبس. يعني لو كور ديالك باش كيتحرك في هاد لو سونس راه كيفاري تيتا. فاش كيدور بحال هكا في لو بلون راه كتفاري في من 0 ل 2 بي، و تيتا راه من 0 حتى ل بي. داكوغ. الوغ لي كوردوني سفيريك اللي اسوسيي ا اون باز اللي هما رسمتهم تما ديك لا باز ديالي، داكوغ، اللي هي لا باز بيان سور توجور باز اورتونورمي ديريكت، سي او ار او تيتا او في. هادي هي لا باز ديالي. الوغ اش غنديرو؟ خصنا نقلبو على هاد او ار او تيتا او في دون لا باز كارتيزيان. Alors, qu'est-ce qu'on dit là? En fonction de EX, EY et EZ. Alors, on va commencer par le vecteur position en M. D'accord? On va commencer par le vecteur position en M. Alors, on a OM est égal à quoi? Est égal à RER. Alors, ER est égal à quoi؟ شنو كتساوي ER من هنا؟ هي OM على R. باينة؟ OM على R. غير هاد R غنجيبها لتحت هنا. Alors دابا خصني نحدد OM ونعوضها هنا باش نلقى لو فيكتور يونيتير ER دون لا باز كارتيزيان. Alors OM شنو هي؟ OM راه هي O petit m plus M grand M. D'accord? غنديرو علاقة شال. Alors O petit m. O petit m c'est quoi? Alors هاد la distance OM غنسميها ρ. D'accord? C'est ρ cosinus phi suivant EX plus ρ sinus phi suivant H suivant EY. بالنسبة ل M grand M راه هي هاد لا ديستونس هادي. Si on fait la projection هاد لا ديستونس هادي راه هي هادي. وهادي شنو هي؟ سي Z suivant bien sûr suivant EZ. صافي متبين معايا؟ الوغ بلوس زد او زد. هادي او ام. الو باقي لي واحد غو هنا خصني نحاول نقلب عليها، هو زد هادي. الوغ فو بوفي روماركي ايسي، تقدروا تشوفوا هنا ان عندي واحد تريونغل. هادو تريونغل هذا ولا نحاول نرسم دابا تريونغل ريكتونغل، يعني مثلث قائم الزاويه اللي هو هذا. هادي اش كتسمى؟ هادي زد وهادي غو، حيت هاد لا ديستونس هادي راه هي هاد لا ديستونس هادي. نحاول نرسمها هنايا. عندنا هذا فوالا، هادي بوتيت ار، هادي عندنا هي زد وهادي هي غو، وهادي هي لونغل تيتا، سي لونغل تيتا. الوغ نديرو السينيس ديال تيتا شحال عطينا؟ السينيس ديال تيتا اش كيساوي ليا؟ السينيس ديال تيتا سي غو سور ار. الوغ غو ايت ايغال ا كوا من هاد العلاقة؟ سي ار سينيس دو تيتا. حنا لقينا غو فين نستعملوها؟ غنعوضو هنا. شنو عندنا ثاني؟ كوسينيس دو تيتا. اش كيساوي كوسينيس دو تيتا؟ سي زد سور ار.
Alors Z, est-ce que c'est maintenant? Il y a R cosinus de θ. Très bien. حتى هي Z غنشدوها غنعوضوها هنا في بلاصتها. اش غنحصلو في الاخر؟ تقدروا تتبعوا معايا دابا. الوغ غنعوضو داكشي اللي عندنا تما. الوغ ER اش كتساوي؟ هي او ام سور ار. غنعوضو او ام شناهي؟ هي غو شناهي؟ هي ار سينيس تيتا. صافي. فاش في الكوسينيس ديال في او اكس بلس غو ار سينيس تيتا. دايما فيما نبان ليا غو نعوضها بار سينيس تيتا ونبدا نكمل سينيس في سويفون او ايغريك بلس زد. زد راه جبتها هي ار كوسينيس تيتا سويفون او زد. هادشي كامل مقسوم على ياش؟ على بوتيت ار اللي هي هادي. هاشا ها هي او ام، ها هي لو ترم كامل وقسمنا على ار باش نلقاو او ار. الوغ كيفاش غنلقى ار؟ او ار فينالمون ليكسبرسيون دو او ار اون فا سامبليفيي بار ار. اش يبقى ليا او ار فينالمون؟ هو سينيس تيتا كوسينيس في بلس سينيس تيتا سينيس في او ايغريك هادي او اكس. داكور. بلس كوسينيس تيتا سويفون او زد. تري بيان. اش باقي ليا؟ لو دوزيام فيكتور. Le deuxième vecteur, c'est quoi? C'est E θ. E θ. Alors, E θ, c'est un vecteur directement perpendiculaire à ER et l'appartenant au même plan. يعني هو عمودي عليه وكينتمي لنفس المستوى. إذا كنعرفوا أن E θ شنو هي؟ هي دي او ار سور دي θ. هي الاشتقاق ديال ER بالنسبة لثيتا. إذا E θ يعني اش غنديرو؟ يكفي اننا ندير الاشتقاق على هذا الشيء بالنسبه لثيتا غنلقى او ثيتا. يعني نبدا ديريفي ديال السينيس ديال كوسينيس، يعني كوسينيس ثيتا كوسينيس في او اكس موان ديريفي ديال السينيس ديال كوسينيس يعني بلس كوسينيس ثيتا كوس ثيتا سينيس في او ايغريك. ديريفي ديال كوسينيس هو موان سينيس يعني موان سينيس دو ثيتا او زد. وانا لقيت او ثيتا ديالي ها او ثيتا ها او ار. داكور. حيت كاين دي زيكزيرسيس اللي غادي يطلب منك انك تلقى ليه او ار دون لا باز كارتيزيان او ثيتا دون لا باز كارتيزيان. شنو بقى لي؟ بقات ليا او في. باش نلقى او في عندنا او ار او ثيتا او في سي اون باز اورتونورمي ديريكت يعني كل وحده بيربونديكولار على لي دو زوتر بحال هكا. هادي هي او اكس او ار باردون، هادي هي او ثيتا، هادي هي او في. الا بغيت او في الا ندير هادي فيكتوريال هادي فيكتوريال هادي تعطيني او في. الوغ او في سي تو سامبلومون او ار فيكتوريال او ثيتا. او ار ها هي، او ثيتا ها هي. غدير هادي فيكتوريال هادي وتلقى او في ديالك. داكوغ سي كلير. جيسبر يكون داكشي واضح. الوغ دابا لو فيكتور بوزيسيون، لو فيكتور بوزيسيون سي كلير. فيكتور بوزيسيون في لي كوردوني سفيريك راه باين. فيكتور بوزيسيون او ام، فيكتور بوزيسيون او ام سي tout simplement c'est R E R. صافي سالينا. دابا فيكتور بوزيسيون. دابا غنجبدو فيكتور ديبلاسمون اليمونتير وتبعو معايا هنايا. حيت هاد فيكتور ديبلاسمون اليمونتير ديبلاسمون اليمونتير غنجبدو جيوميتريكمون ومنو غادي نستنتجو الفيتاس ديبلاسمون اليمونتير. ردو البال ديال السيس اللي كندير انا في هاد لي كوردوني سفيريك بور تروفي لو فيكتور فيتاس. حيت الا جيتي دير الديريفي ديال هادي او ار ان بو كومبليكي. الوغ نرجع للشيما ديالي. اش قلت؟ عندنا او اكس y z ديما او اكس او اكس y z. لو بوان ام ديالي كوم داب
projection d'ILI. Voilà, Hadi. C'est quoi? C'est petit m. D'accord? Donc, tu vois, les variables là, les coordonnées sphériques d'ILI. Un R, un θ, un phi. Très bien. ما نساوش les vecteurs unitaires ديالنا ديال لا باز سفيريك ديالي دي او ار او تيتا عندي او في. هاد او في راه نقدر نجيبها هنايا. داكوغ نقدر نجيبها هنا غتجينا. داكوغ المهم معليناش حنا وريتك فين تكون. الوغ عندنا لو بوين ام. هادي لو بوين ام. داكوغ غنردو معايا البال. سي ام دات واحد لو ديبلاسمون يعني تحولات بواحد ديستونس صغيره سولون او ار. سولون ار يعني ار غيديبلاسي من هنا حتى لهنا بواحد لا ديستونس اللي هي دي دو ار. داكوغ الوغ ار غيفاريي بواحد لا ديستونس واحد لا فارياسيون دي ار باردون. الوغ او ام سي كوا؟ سي دي ار سويفون او ار. مزيان. Et θ غتفاريي بواحد لا فارياسيون دونغل. θ غتفاريي بواحد لا فارياسيون دونغل صغيره اللي هي هاد لا بارتي هادي. هادي هي دي θ. الوغ هاد دي θ د لا فارياسيون دونغل دي θ اش غينتج عليها؟ غنتج عليها غينتج عليها افيك ان ديبلاسمون دون لو سو سونس. هاد القوس هذا سي ار دي θ. ار علاش؟ حيت ار هي هادي ار على انستون تي ار على انستون دي تي. هادشي قريتو في سميتو الفيزيك في الليسي. الوغ عندك هذا كوم ان ارك. ان ارك هو هذا لو غايون فوا لا فارياسيون د لونغل سي ار دي θ سويفون او θ بيان سور. ار دي θ سويفون او θ. راه ليا شنو باقي لي؟ بقى ليا في لا فارياسيون ديال في. داكوغ الوغ هنا في غتفاريي بحال هكا من هنا حتى لهنا. ساشون بيان كو هاد لا فارياسيون فين تكون بحال هاد في غتفاريي من هنا حتى لهنا. هاد البارتي هادي هي دي دو في. هو داك شويه باش تغيرات ليا الزاويه في هو في. الوغ هاد القوس هذا شنو هو؟ هاد القوس هذا اش غيكون؟ غيكون هو غو دي في. وهاد غو دي في غو هو لا ديستونس او بوتيت ام راه هي غو. واش قلت لكم قبيله؟ قلت لكم هاد لا ديستونس اللي هنا هي هاد لا ديستونس هادي. وهادي شنو هي؟ هي ار سينيس تيتا. يعني هاد الشيء غيساوي ليا غو شنو هو ار سينيس تيتا. اللي ما عقلش على هاد غو يطلع الفوق رجع الفيديو اللور شويه غتبان لي غو جبتها هي ار سينيس تيتا فاش مضروبه في دي دو في. هادشي سويفون ا سويفون او في. الوغ سي ار سينيس تيتا في باردون سينيس تيتا وي سينيس تيتا دي دو في او في. احنا لقينا باردون دي او ام ماشي او ام دي او ام. لقينا فيكتور ديبلاسمون élémentaire. داكوغ الا جينا رسمو كامل غيخرج لنا واحد لا بارتي في ليسباس سو سيت فورم. هذا هو هذا دي دو في كيتسمى. داكوغ après on va parler sur l'élément de volume et l'élément de surface. هذا هو لو فيكتور ديبلاسمون élémentaire. داكوغ غنحاول نعاود نكتبو هنا le noir. Alors DOM tout simplement c'est quoi? C'est dr suivant ER plus r d θ suivant E θ plus r sinus θ d phi E phi. Alors c'est une relation entre la vitesse et le déplacement élémentaire. La troisième partie, le troisième vecteur, c'est le vecteur vitesse. Le vecteur vitesse. Alors, vecteur vitesse. Alors, V, par définition, c'est DOM sur DT. Voilà, on a un DOM. DOM, c'est le vecteur déplacement élémentaire. On va le DT. Il y a dr sur dt, suivant ER, plus r dθ sur dt, suivant Eθ, plus r sinus θ d phi sur dt. D'accord?
suivant E phi. Voilà. Achna y dr sur dt, shabab. dr sur dt, c'est r point. dθ sur dt, il y a θ point. Ou dφ sur dt, il y a phi point. Ça marche. Alors, on va remplacer ça dans l'expression de vitesse. Qu'est-ce qu'on obtient? On obtient ça. C'est r point ER plus r θ point Eθ plus r sinus de θ phi point E phi. Voilà, c'est le vecteur vitesse dans les coordonnées sphériques. Alors le principe dans les coordonnées sphériques, تعرف أن هذوك la base sphérique, il y a ER, Eθ, E phi. Il y a dit ER, Eθ, E phi. تعرف تجبد هاد la base en fonction de dans la base cartésienne. On a démontré على كل وحدة فيهم. Les variables ou bien les coordonnées sphériques اللي هي R, θ, E phi. أن R من 0 حتى ل plus l'infini. θ كتفاري من 0 ل pi. و phi كتفاري من 0 حتى ل 2 pi. هادشي خصو يكون فراسك. داكوغ. و تعرف تجبد déplacement élémentaire géométriquement كيما دات دابا soit تعقل عليه et le vecteur vitesse. Alors on va parler sur la base de Fresnel. Alors la base de Fresnel, elle est caractérisée par trois vecteurs unitaires n et b. D'accord? Alors la base de Fresnel, c'est une base utilisée dans le cas d'un mouvement quelconque. Alors on a OX, Y, Z, bien sûr. On a un mouvement quelconque. On va considérer que ça c'est l'origine, gamma c'est l'origine du mouvement. C'est clair? Alors le point M, d'accord, à l'instant T, et le point M à l'instant T plus dt. في اللحظة T ou في اللحظة T plus dt. C'est clair? Alors le tangente, le vecteur tangente à l'instant T, هذا هو اللي كنسميوه le vecteur tau. Le vecteur tau. D'accord? C'est le même. Alors on va écrire ça. Tau c'est quoi? C'est le vecteur unitaire tangente. C'est un vecteur unitaire. Ce qu'on est unitaire, le module ديالها كيساوي واحد. D'accord? Unitaire tangent à la trajectoire. Est-ce une trajectoire ou هذا? D'accord? هاد la courbe. La trajectoire est orientée dans le même sens de mouvement. حيت إلا كان le sens de mouvement la gauche vers la droite راح حتى طو كتكون حتى هي من la gauche vers la droite كتتبع نفس منحى الحركة. D'accord? Alors gamma m. Gamma m c'est quoi? C'est S de t suivant tau. تقول لي شنو S de t؟ هذه S de t هي l'abscisse curviligne. L'abscisse curviligne, S de t, c'est l'abscisse curviligne. L'abscisse avec S curviligne. بالعربية الأفصول المنحني. قريتوها في السيزيام أفصول المنحني. حين عندنا الموفمون كيلكونك داكوغ ما عندناش un mouvement de rotation ولا rectiligne. D'accord? Alors ok. Alors عندنا gamma m قلنا c'est S de t suivant tau. Au gamma m à l'instant t, au gamma m à l'instant t plus dt شنو هي S de t plus dt suivant tau. Alors d de s c'est quoi? D de s, la variation de l'abscisse curviligne. D de s c'est quoi? C'est S t plus dt moins S de t. C'est clair? Regardez, c'est la variation de l'abscisse curviligne ou bien l'abscisse curviligne élémentaire. C'est transmis abscisse curviligne
d'accord, un abscisse curviligne élémentaire. Élémentaire, d'accord. مزيان دابا مزيان élémentaire. Alors DOM c'est quoi? DOM c'est la distance MT plus DT. La distance la distance هذه ماشي vecteur ولكن la distance MT plus DT suivant temps. D'accord. Alors MT plus DT شنو هي؟ لا دينا البال هنايا MT plus DT في لو شيما ديالي تبع معايا في الشيما. فوالا هاد MT sur DT لا ديستونس لا ديستونس هادي شنو هي؟ هي D2S. هي D2S. هاد لا ديستونس هي D2S. alors on va remplacer MT plus DT par D2S. غنعوض هاد لا ديستونس هادي ب D2S. alors DOM est égal à D2S. d'accord. ندير مينيسكول بويسكو خدام من قبيله بمينيسكول نخليوها مينيسكول باش ما تلفوش. D2S suivant temps. alors la vitesse شنو هي par définition c'est DOM sur DT. وعندي انا DOM شنو هي DOM؟ هي DS suivant temps. هي DS suivant temps sur DT. Alors لقينا l'expression ديال vitesse dans la base ou bien dans la base de Fresnel. C'est clair? Alors on trouve finalement que la vitesse V, la vitesse V c'est quoi? C'est D2S sur DT suivante. Très bien. Alors maintenant on va passer au vecteur accélération. Alors pour trouver vecteur accélération, c'est A bien sûr, A, vecteur A. Alors maintenant, par définition, c'est quoi la dérivée? C'est l'accélération, c'est la dérivée de la vitesse, dv sur dt. تكون هي dérivée sur dt ديال ds sur dt suivant temps plus ds sur dt suivant dérivée ديال temps par rapport à t. alors هنا عندنا un problème, ما كنعرفوش حنا الديريفي ديال طو sur dt شنو هي. alors نتبع معايا. alors si on prend par exemple notre premier exemple, un parcours quelconque, d'accord, واحد لا trajectoire quelconque كيما بغات تكون. alors هاد لا trajectoire كيما بغات تكون الا شديت لو بوين ام كنلقاها انها بحال كتنتمي لواحد السيركل. هذا السيركل هذا عنده ce qu'on appelle un rayon de courbure, c'est le rayon de courbure RC, d'accord. et il y a une variation d'angle اللي غنسميو واحد l'angle نعطيوها par exemple phi. هذه c'est d2 phi, d2 alpha pardon, نسميوها d2 alpha et non pas d2 phi, d2 alpha. alors هاد la distance هذه c'est d2s et le vecteur unitaire suivant m هو le vecteur tangent à la trajectoire à chaque instant, d'accord. alors le vecteur tau, d'accord, et maintenant le deuxième vecteur ou le vecteur n تنطيحوا في le même cas ديال ER مع E θ. تنطيحوا في le même cas ER مع E θ. alors qu'est-ce qu'on peut remarquer ici? que d de tau غنحاولوا نحسبوا هاد لا ديريفي sur dt ان tau il dépend de quoi? d'un angle alpha. عطينا d alpha sur dt fois d tau sur d alpha. alors هذيك d tau sur d alpha شنو هي؟ ما هي الا هاد لو فيكتور unitaire n. هذه هي n. هذه c'est le vecteur n. بقات لي d alpha sur dt. alors d alpha sur dt كاش غنجبدها؟ نرجع هنا عندي الشيما ديالي. عندي هاد دي اس. شنو هي دي اس؟ دي اس هي ار سي هاد لو غايون
fois d de phi. Le rayon de courbure fois d de phi. Alors d de phi شنو هي؟ من هنا هي d de s sur r c. هاد d de phi تبعوا معايا مزيان فين نحطها؟ غنحطها في بلاصة d de phi. سي كلير؟ الوغ الديريفي باقي لحد الان غير في الديريفي. صغر شويه هادشي. فوالا اونكور اون اوتر فوا. تري بيان. لا نجيب هادشي انا ونكمل. الوغ فين حبسنا؟ باقي كنكالكوليو غير في هاد الديريفي هذا. هاد الديريفي اش قلنا؟ قلنا كيساوي دي في سور دي تي، دي تو سور دي الفا، دي الفا سور دي تي فوا دي تو سور دي الفا. هاد دي تو سور دي الفا هو ان، وهاد دي الفا هي دي اس سور ار سي. غنعوضها هنايا اش تولي تساوي ليا؟ دي الفا شنو هي دي اس سور دي تي fois 1 sur RC. Voilà. فاش في N نستعمل لو فيرب باش نسويفي معايا. سويفون N. الوغ هاد دي اس دي تو باردون سور دي تي غنعوضها الفوق في لاكسيليراسيون ديالي. داكوغ. الوغ اش تولي عندي هادي؟ هاد دي اس سور دي تي لا جيت لهنا في شنو هي؟ هي لا نورم دو في سويفون طون. الوغ اش كيمكن لي نستنتج ان في شنو هي؟ لو موديل دو في اللي هي في هي دي اس sur dt. alors ds sur dt راه هي شناهي؟ هي v. وهاد ds sur dt راه هي v. وهاد ds sur dt راه هي v. alors اش غتولي عندي؟ يلا تبع معايا مزيان وحل معايا عقلك. تبع معايا شناهي؟ هي دي ديال تي ديال من؟ ديال في. دي ديريفي ديال من؟ ديال دي اس سور دي تي. هاد دي اس سور دي تي هي في، يعني دي في سور دي تي. suivant h suivant temps plus ds sur dt شنو هي في. والاشتقاق ديال دي تو سور دي تي غنكتبها هي في فوا الاشتقاق ديال دي تو سور دي تي راه هي في على ار سي سويفون ان فوا في على ار سي سويفون ان. داكوغ. الوغ هادشي اش تولي عندي؟ لاكسيليراسيون ا هي دي في سور دي تي suivant temps plus v carré sur rc suivant n. Alors on trouve finalement les composantes de vecteur accélération. Alors qu'est-ce qu'on trouve finalement? Que l'accélération a c'est a nommé at plus an. On a deux composantes. Alors avec at شنو هي؟ هي dv sur dt تو و an هي v carré sur rc suivant n. اشنا هي هذيك at يا أستاذ؟ هذيك سي تتسمى l'accélération tangentielle. l'accélération tangentielle وهذيك تسمى l'accélération normale. c'est clair? normal. وهكا لقينا l'accélération. d'accord. لقينا les termes de l'accélération dans la base de freine. c'est clair? bon, merci pour votre attention. On est arrivé à la fin de cette vidéo. L'objectif de cette vidéo, c'est quoi? C'est de trouver l'expression de l'accélération tangentielle, c'est dv sur dt, et le modèle de l'accélération normale, c'est v carré sur rc. Avec rc, c'est quoi? C'est le rayon de courbure. Le rayon de courbure. D'accord? bon, n'oubliez pas d'abonner et partager la vidéo avec vos amis.